Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer e Film. Dann hutt der hei 10 Froen an hei ënnendrënner 10 verschidde Äntwerten. Sou. Seet der et lo bësse besser? Okay. Nummer 31. Moien, wéi geet et? Alles an der Rei, mir geet et net gutt, et geet, ech si midd, ech hunn den Houscht. Ah ja, ech hunn den Houscht. Dann äh, 32. Kenns du dëse Film? Jo, ech kennen en. Nee, ech kennen en net. Filmer interesséiere mech. Jo, ech kennen en. 33, Hues du dëse Film scho gesinn? Jo, ech hunn dëse Film scho gesinn. Nee, ech hunn dëse Film nach ni gesinn. Ech hunn dee Film am Kino gesinn. Jo, ech hunn dëse Film scho gesinn. Scho, c'est schonn, déjà. 34, Wéi heescht dëse Film? Dat ass de 44. Dëse Film heescht Avatar. Ech hunn dëse Film op DVD. Ech hunn dëse Film net op DVD. Ech hunn dëse Film net op DVD. 35, Wéi fënns du dëse Film? Ech fannen dëse Film super, schlecht. Eng Katastroph, genial, net immens, alt esou, egal wat. Bon, ech fannen dee Film net egal wat, mee ech fannen de Film gutt. Sou, jo, vläicht super, mä ech fannen de Film gutt. War interessant mol eng Kéier ze kucken. 36, do ass 36. Wéi laang dauert dëse Film? Dëse Film dauert 121 Minutten, 161 Minutten, 191 Minutten. Ech weess et net. Dauert laang, mee ech weess elo net genee wéi laang. Vläit 191 Minutten. Ech weess et net. Wann Dir et wësst, Dir kënnt et jo hei ënnert de Clip bei d'Kommentarer dann schreiwen, hischreiwen. An dann 37, Wéi vill huet dëse Film kascht? Dëse Film huet 237 Milliounen Dollar kascht an hat weltwäit eng Recette vun 2,788 Milliarden Dollar. Wow! Wow, dat ass jo 11 mol méi wéi de Budget. Oh, dat ass zwar vill Geld. Dat si vill Suen. Jo. An dann 38, Wat fir e Genre vu Film ass dat? Dat ass en Actionfilm, e Krimi, e Krichsfilm, eng Komedie, e Science-Fiction-Film, en Horrorfilm, e Libesfilm. Also definitiv e Science-Fiction-Film. An das och ganz vill mat Computeranimatiounen. Also ganz komplexe Film. Héich sophistiquéiert. An dann 39, wéi heescht de Resi pardon, wéi heescht de Regisseur vun dësem Film? Hien heescht Steven Spielberg, Andy Bausch oder James Cameron an dat ass den James Cameron, deen iwwregens och de Film Terminator gemaach huet. Ah jo, dat si Referenzen, he? Muss ee wëssen. 40, Kenns du nach e Film vun dësem Regisseur? Jo, ech kennen zum Beispill True Lies, och mam Arnold Schwarzenegger. An dann, jo, dee mega Film Titanic. Hien huet ganz vill Filmer gemaach an och matgehollef ze entwéckelen. Ech mengen am Rambo 2 do huet en och matgeschafft, awer net de Regisseur, mee en huet do matgeschafft. A Rambo 2 ass natierlech och eng mega Referenz, selbstverständlech. Jo, nee, ech kenne keen anere Film vun dësem Regisseur. Also jo, ech kennen zum Beispill Titanic. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.